that way. Big Daddy go get it on Macy Gray. Raindrops, drop top, smoking on cooking the hot box, fucking on your bitch, you thought. Oke guys, what's up? Oke, balik lagi bersama aku di channel ini. Kali ini mau unboxing lagi, tapi ini sama review, oke? Jadi barang yang aku pesen kali ini berguna buat kebutuhan vlog kalian, serta tujuan kalian untuk berkarya di YouTube. Jadi apa yang ingin saya beli atau saya unboxing, mari kita unboxing sekarang dan akan kita review, oke? Oke, langsung kita unboxing dulu. Ya, ini. Oke, kita singkirkan dulu guys. Jadi kali ini saya membeli sebuah mikrofon shotgun untuk kebutuhan ngevlog lah ya. Ini mikrofonnya, mikrofon shotgun, video mikrofon kamera universal 05. Jadi di dalam ini isinya itu cuman ada ini itemnya dan buku manual. Terus gak ada lagi deh, kosong. Ini boxnya kayak gini. Oke, langsung kita tutup dulu. Box sama buku manualnya kita taruh dalam. Langsung kita buka paket yang ada di sini. Jadi isinya itu satu unit mikrofon shotgun dari Tupperware, shotgun mic 05. Ini bedanya kayak gini. Kabelnya bisa molor. Terus ini satu. Terus kita dapat satu buah baterai yang kecil, biasanya buat remote TV gitu loh. Jadi kenapa aku membeli mikrofon shotgun ini? Dari berbagai riset, harga termurah dimenangkan oleh mikrofon shotgun ini. Harganya yaitu dari paling murah itu dari marketplace sekitar 120.000. Jadi ini mikrofon shotgun seharga 100 ribuan. Jadi dia kayak shotgun pada umumnya, memiliki kayak rongga-rongga di kanan kiri sisi. Terus depannya ada kayak bolongan gitu. Terus ini kabelnya bisa molor. Terus dapat busa-busa anti biar nggak ada nafas kita gitu. Yang aku suka dari mikrofon ini yaitu di sini dia udah menggunakan baterai. Jadi daya buat mikrofon ini mengeluarkan suara, menyerap suara yang lebih keras itu ada. Terus di sini dia memiliki keunggulan yaitu memiliki 0 dB sama atasnya lagi 20 dB. Jadi dia bisa lebih keras dari 0 dB. Tapi pada umumnya 0 dB itu biasanya noise-nya lebih banyak kan ya, lebih keras gitu. Ya gitu aja. Dari bahannya sih plastik ya. Tapi plastiknya lumayan bagus lah. Bawahnya ini ada kayak bunderan gitu, buat biasanya ditancap di tripod bisa. Terus di atasnya tripod jadi HP dulu, baru tripod di atasnya yaitu. Dan ini menggunakannya kalau kalian buat HP, kalian harus pakai splitter ini. Splitter kalian mesti harus pakai ini kalau buat HP. Kalau nggak gitu nggak bisa, soalnya ini cuma 2 garis. Gak usah banyak basa-basi lagi, langsung kita tes caranya, oke? Oke guys, jadi mari kita tes suaranya. Yang udah aku siapin di sebelah kanan. Jadi ini suara pakai mic eksternalnya HP ku Oppo A7. Tes. Ini suara mic eksternal Oppo A7. Ini suara dari mic shotgun di 0 dB. 0 dB. Tes. Ini suara dari mic shotgun, mikrofon shotgun 100 ribuan di 0 dB. Begini suaranya. Oke, tes dari jarak sekitaran 1, 2, 3 jengkalan dari muka aku, sekitar 1 tangan gini. Terus mari kita rubah di 20 dB. Tes. Ini suaranya mic shotgun, mikrofon shotgun 100 ribuan di 20 dB. Begini suaranya. Tes. Ini suaranya. Oke guys, jadi sekian dulu review mic ini, mikrofon kamera universal 05. Jadi ini bisa untuk semuanya. Jadi kamera, komputer,
stereo sama recording, bisa untuk kamera DSLR juga. Jadi segitu aja review dari aku tentang mikrofon shotgun yang murah meriah 1 ribuan. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Saksikan video selanjutnya. Oke, see you guys.